Ym 1941, yn un o'r lleoedd mwyaf dienaid ar wyneb daear, roedd rhai Cymru'n paratoi ar gyfer un o frwydrau allweddol yr rhyfel. Un peth oedd ymluno i yn yr Aifft oedd y stormydd tywod yma, chi'n gwybod. O'n i'n gweld y pobl bach yn Irac, melwyr yn Irac yn cael eu poeni gyda hwnna ar ddechrau'r rhyfel Irac. A wedych chi, does neb yn gwybod mor annifyr yma rheina'n gallu, stormydd na'n gallu bod. Mae'r awyr yn llawn swnd, chi'n gwybod, sŵn tywod. A mae'n mynd i'ch gwallt chi, eich clustia chi, eich llygel chi, ac i'ch bwyd chi, ac i'ch chi'n cnoi, chi'n gwybod, bara neu rhywbeth, a mae'r grean ban yma yn crensian dan eich danedd chi. Hen beth annifyr o'n i'n teimlo hwnna. Un amser yna oedd hi dros gant, a oedd hynny wedyn yn yr cysgod a'r hael. Oedd hi, fel tych chi'n anadlu mewn ffwrn dwym. Oedd ddim dŵr, o'n i'n gallu golchi, dim byd. Bob tiwthnos o'n i'n dipo dillad i gyd mewn tynod betrol a roi nhw mas gyda'r hael yn y sych mewn 10 munud a'i wisgo nhw'n ôl wedd. Oedd yn fywyd caled yn dod? O, bywyd caled oedd e. Un noswaith, dwi'n mynd i'n clywed seithi chi'n gweld o'r awyr tanio. A diaw, cyrrio, o'n i'n y gwely fan hyn, rwy'r gamp bed gyda fi fan hyn, chi'n gweld. A cyfell i fi'r ochr arall i fi, a wedyn y kitbag rhyngdo ni, chi'n gweld. A wedyn chi athyn o'r bwledi na mewn i'r kitbag. O'n i'n darganfod trynoedd. Mae rhyw Americanwr oedd e. Beth maen nhw'n galw nawr yn friendly fire. Wy'n gyfri yn very unfriendly fire. Oedd hwnna rhy agos at y bodd i. Ond o'r diwedd, yn anialwch Gogledd Affrica, mi ddaeth y fuddigoliaeth yr oedd Churchill wedi gobeithio amdani. Ac am hynny, roedd o'n fythol ddiolchgar i'r 250,000 o ddynion oedd yng nghanol brwydr weidlyd El Alamein, ac i'r cadfridog oedd yn ei harwain nhw, Montgomery. We will stand and fight here. If we can't stay here alive, then let us stay here dead. Our mandate from the Prime Minister is to destroy the Axis forces in North Africa. A 20 munud i 10 yn y nos. Dyna fi'n gweled ac yn clywed yn byd ni'n feddwl oedd uffern yn agor i gennau. O'n i'n gwybod pryd hynny. Mae dechrau Alamein oedd o. Be da chi'n gofio am y noson yna? Be oedd yn digwydd? O, dod o'r gynnau. O'n ni. Mae gnelau wedi cael ei gosod bob 5 llath ar 20 a milltyrradd. A milltyrradd o'n ochr ni. A mae'n lle dibyn y rhywbeth tebyg nach o'n draw gan y Germans yn te. A dyna yr ochr ni'n agor allan. Mi danodd bob drill o dan ni 500 o shells yr un yn oswaith ni. A we rhyw 600 o 25 pounders ar o ffrant ni fyny, heb y drillau mawr yn tanno dros yn pennau ni lwyth. A we'r rai o'r llongau mas yn y Mediterranean yn tanio mewn lwyth. A fi oedd i rhywbeth tebyg yr ail noswaith lwyth. Oedd beth ni'n fflamio'r ochr ni, ac yn hwthen flamio'n dôl. A dwi'n gadael, oedd e ori y lawer yma. Ori y lawer yma. A noson hwnnw, wel o'n i'n prwt i gard beth ynddi. Mae'n un man, oedd y guards wedi mynd mewn gyda cymerid rhyw fan, a goffon oedd o'n ôl am 2 ddiwrnod o hanner nhw wedi cael ei colli. A beth am golledion o'r ochr arall? Wel, so ni'n gwybod am rheini, mae'n siŵr can oedd wedi cael ei lladd yn Alamein yn unig. A i beth. I beth, da chi'n dweud heddiw? Oeddech chi'n dweud i beth bryd hynny, oeddech chi? O, na. Wel, ni wedi cael yn dysgu i gasau'r gelyn yn efe. Bu Victor East, Thomas John Smith a T.Llew Jones yn cofio am eu cyfnod enbyd yn yr Aifft.